Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. Tjo, tjo, yes. Aluukkut tamassi isiginnaartusi Kalaallit Nunaata TV-atigut, KNR TV-kkut. Maani Ilulissani timersortarfimmi unammisaqattaarnerit ippassaq aallartinneqartut tassaapput angutit inersimasut isikkamik arsaallutik illup iluani futsalimik Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnerat. Holdit peqataasut ippassaq aallartittut taajoqqaalaarsinnaavakka. Pulje A-miipput ippassaq unammereersimasut Young Guns Futsal ullumikkut aamma unammeqqaartussat kiisalu SAK. Aammalu unammisussat ullumikkut siulliit G-44 Qeqertarsuarminngaanneersut. Aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut pulje A-mi makitsinermi inissinneqarnikuupput. Pulje B-miipput IT-79 Nuuk, I-69 Ilulissat, B-67 Nuuk kiisalu K-33 Qaqortuminngaanneersut. Tassa ippassaq unamminerit aallarniutaasut unamminerini malinnaasimanngikkuit maannakkut paasissutissiissutinngilaarsinnaavarput. Young Guns Futsal kiisalu SAK-p unamminerat. Taanna naligiiffiunikooqaaq, tassalu unammisut tamarmik marlunnik isertitaqarlutik naammassinikuupput, taamaattumillu tamarmik pointimik ataatsimik pissarsisimallutik. Kiisalu IT-79 aammalu I-69-ip unamminerat. Unammineranni IT-79 arfineq-marloraarluni isertitsilluni ajugaanikuuvoq. I-69 Ilulissaneersoq marloraarluni ajorsartoq. Ukua unammisussat puljeqatissaat. Pulje A-miittut Nagdlunguup kiisalu G-44-p ippassaq unamminerat. Nagdlunguaq arfineq-marloraarluni ajugaanikuuvoq. G-44 ataasiarluni ajorsartoq. Ippassarlu unammineq kingulleq unammisoqarnerani B-67 kiisalu K-33 unammineranni K-33 11-2-rluarluni ajugaanikuuvoq. K-33 ajorsarpoq. Aa, B-67 K-33-mut ajugaanikuuvoq 11-2-rluarluni K-33 ataasiarluni ajorsartoq. Tassa maannakkut ippassaq unamminerit aallarniutaasut naammassineqareernerisigut pulje A-mi maannakkumut N-48 3 pointerluni siuttuugallarpoq. Young Guns kiisalu SAK tamarmik nalinginnikuugamik 1 pointeqarput. G-44-lu ajugaanikuunnginnami 0 pointeqarluni. Taamaattumik una unammineq, pulje A qiviaqqaalaassagutsigu una unammineq taki ukununnga unammisussanut tamanut pingaaruteqarluinnarpoq. Suu, tassa ukua tamarmik, G-44 pinngitsoorani ajugaasariaqarpoq suli chanceqassaguni semifinalimut ingerlaqqinnissamini. Illuatungaani Young Guns ajugaaguni taava G-44 periarfissaaruttussaammat taamaattumik periarfissaq kingullerpaajuvoq massakkut G-44-mut ingerlaqqeriarnissamini semifinalimut. Aap, tassa ippassaq unamminerit isiginnaareerlugit qanoq naatsorsukannersinnaavarput uuma unamminerup inissisimanissaa sakkortussuseq eqqarsaatigalugu. Tassa soorunami Young Gunsit ippassaq aamma inuusuttuarannguugamik. Aap. Amerlasuut. Taamaattumik annilaangalaarsimanerat pissangalaarsimanerat taama oqaannarani. Aap. Tupinnartuunngilaq. Aamma unammersuarnermi angut sinersimasut eqqarsaatigissagaanni. Aamma sukkanermut arsartut. Suu. Massakkut arsariaaseq arsartunik sukkasoorujorujussuarnik imaat arsartoqarpoq taamaalilluni inuusuttuaraalluni aamma pissangalaarsimasinnaalluni. Illuatungaani misilittagaqarnerusut. Aap. Taanna. Tassa nalunngereekkatsitut ukua unammisussat eqqarsaatigigutsigit paarlatsissamaateqarnikkut immaqa Young Guns Futsal amerlanerujussuarnik inuttaqarpoq illuatungaanili G-44 paarlatsissamaateqarnikkut arsartukinnerusoq pissanganarsinnaavoq, qasujaallisarnikkut qanoq piareersarluartigisimassanersut uani takuneqarsinnaapput Young Guns Futsalip arsartui maannakkut fjernsynit skærmiani imaluunniit mobilikkut isiginnaaruit iPadsikkulluunniit arlaatigulluunniit isiginnaaruit skærmikkut takuneqarsinnaapput Young Guns Futsalip unammisussai. Tassa una eqqaalaarsinnaavoq aamma uani ataaseq allaqqanngilaq. Naak arsaqataavissagaluarluni tassa skærmi una qanganisalaa atorneqarmat. Aap. Arsartut ataaseq allaqqanngilaq. Taanna. Aap. Aamma tusarpara intaat soorunami inuusuttuaraannguugami ippigilaarsimagaa. Aap. Kisianni tassa paasissutissiiginnarpugut taamatut. Teknikki ineriartorpoq. Futsali ineriartorpoq. Tassa maannakkut G-44 arsaattussai takusinnaavasi. Uani ippassaq unamminerit eqqarsaatigalugit immikkut malunnaatilinnik taasaqarsinnaavugut. Suu, G-44-miuninngaanniit. G-44 ukua qangali misilittagaqartortai. Anføreriat taavalu ukua Svendsen-ikkut taavalu Aqqalu Heilmann aamma taanna sungiusaasuusoq. Aap. Kiisalu aamma Niels Frederikkusii takunngilagut. Aap. Takusaqarpagut allatut taavalu allat aamma arsartui. Young Gunsikkut eqqarsaatigigaanni ippassaq unamminerit takoreerlugit inuusuttut generationsskiftemik taaneqarsinnaangaattutut immaqa maluginiarneqarsinnaasut tassani aamma takussaariaannaassapput. Tassa taakkua inuusuttuarasulli malinnaaffigigaanni takullattaartakkagut taakkuupput. Ippassarlu arsarluarnerpaatut toqqagaasoq. Aiko Nielsen. Aiko Nielsenikkut tamakkua taavalu aamma Aputsiakkut. Makkulu aamma allat ilagisaat arsallaqqittorujussuupput assut futsali sunarpiaat paasisimallugu arsaattarput. Tassa una unammineq ammalluinnartutut oqaatigisariaqarpoq. Ippassaq G-44-kkut Nagdlunguullu unamminerat immikkoortut siulliit eqqarsaatigissagaanni unammineq sakkortoorujussuarmik ingerlanneqarnikuuvoq. Ullumikkut aamma taanna takoriaannaavarput. Joo, tassa ippassaq nikingassutaa taanna Nagdlunguakkut G-44 nikingassutaanni takusinnaavarput. Immaqa inuk ataaseq nikingassutaasoq taakkua holdimmi. Suu. Taamaattumik una unammineq pissanganarpoq. Massakkut aamma eqqaasinnaavarput G-44 eqqaaniaanermi aamma taasartagaanni eqqaaniaapput. Aap. Bent Christiansen toqukkut qimagussimasoq eqqaaniarlugu misiginnaqataallutik takutitsiniarlutik Qeqertarsuarmiut taliminni qernertumik armbåndeqarput kalaallisut qanoq taasarneraat eqqaamanngilarput. Uagut aamma maanngaanniit misiginnaqataanerput anngukkusupparput aaqqissuisut. Aamma ippassaq ammaanersiornermi eqqaasinnaavara ukiorpassuarni arsaannermi ilisimalluagarput. Tunis Kaka Berthelsen aamma eqqaaniarneqarpoq 1 minut nipaallisimanikkut. Taanna Kalaallit Nunaanni arsaannermi annertuumik sunniuteqarnikuuvoq. Aammalu inuusuttorpassuarni sunniisimallugu tassani nuannarineqarluni. Maligassiuilluartorujussuunikoq. Maannakkut unammisussani anføreriusut assiliteqatigeereerpata anføreriupput Mads Andersen G-44-minngaanniit, kiisalu Jørgen Conseniminngaanniit, Kent Jeremiassen assiliqatigereermata unammineq pissanganarsinnaassaqisoq aallartinnialerpoq. Unammisuussapput Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut kiisalu G-44 Qeqertarsuarminngaanneersut. Tassa ippassaq unamminerit assigalugit G-44-mi isersimaqqaartut aamma taakkua isersimaqqaartinneqarput maannakkut taagulaarsinnaavakka. Ippassaq arsarluarnikooqisut Mads Andersen kiisalu Lukas Svendsen aamma Lukkap angajua Inooraq Svendsen kiisalu Aqqaluk Heilmann maannakkut isersimaqqaartinneqarput målimiittoralugu, massakkut Otto Mølgaard målimiinneqqaanngilaq, normua takoriarutsigu, Arne Andreassen ippassaq Otto isersimaqqaarnikuuvoq, maannakkut Arne Andreassen isersimaqqaarpoq. Suu. Tassa G-44 aamma inuusuttuaannguanik sungiusaasoqarpoq. Aqqaluk Heilmannikkut Lukas Svendsenillu sungiusaasuupput. Taamaattumik assut sungiusarluarsimapput. Suu. Aamma immaqa tassami malinnaarusupput. Mads Andersen, Inooraq Svendsen, Lukas Svendsen. Young Gunsini isersimaqqaartut eqqarsaatigissagutsigit Neras Abelsen isersimaqqaarpoq, Aiko Nielsen, Angutitaq Broberg kiisalu Aputsiaq Andersen aamma ippassaq taakku isersimaqqaartinneqarnikuupput. Suu. Målmanderalugu Angutinnguaq Abelsen. Assersuinermikkut maannakkut tamarmik akeqqaminnut utaqqikannertutut inisseqqaniarpasittutut isikkoqarput. Suu, aamma taanna pingaaruteqarami aallaqqaammulli illersuilluarnissaq. Tassa ippassaq soorlu takunngikkutta aamma kampimi amerlasuuni illersuilluartut. Taakkua unamminermi pointinik pissarsillattaartut. Aap. Niels Erik isersimasoq aamma maannakkut takuarput. Aqqaluk Heilmann. Isertitseriaraluarpoq. Lukas Svendsen aamma. Suu. Tassa G-44 misilittagartortai Massakkut isillattaarput. Immaqa paanimi tamatigut marluukkajupput. Aap. Sukkasoorujussuarmik Junkerens saassusserisaarpoq. Aamma taanna takullattaariaannaavarput. Suu. Sukkasoorujussuarnik arsartoqarput. Aammalumi qanoq iserteriaraluarpaa. Tassa maannakkumut immaqa G-44 iserteriagaat amerlanerupput. Suu. Aaku. Målmandip akornusinngiallatsiaraluarpaa maannakkut Junkerens inunnik taarsiivoq. Kæde 2 immaqa iserpoq. Ati aamma Kuluk Hermann. Hermansen. Hermansen. Kent Jeremiassen. Ukua normui nueriarpata ilisariumaarpagut. Niklas Sommer. Hjørnertoq. Mika Thyssen aamma iserpoq aajuna. Isumaqatigiissummik misiliilerpasipput. Mika Thyssen saamminik målmand toqqiinnarlugu. Tassa takusarikkatsitut ulluni kingullerni ippassami aamma soorlu takugunik Nuummiut assut isumaqatigiissutinik atuillaqqittarput. Suu. Kent Jeremiassen, Mika Thyssen, Kuluk Hermansen. Minutsit marluk ingerlanerinnaani arsaattut tamarmik immikkut paarlakaatingaatsiarput. Suu. Taanna nummer 72 iserteriaraluarpoq. Soorunami aperivara. Soorlu 72-iunersoq. Angajoqqaavigooq. Isumaqarlutit illit. Naa. Remi Kassler. Torrallagialluinnarpaa. Kuluup uterluarneratigut taanna periarfissaq. Remi aamma ippassaq aalajangiisorujummik. Suu. Immikkoortoq siullermik arsartoq. Suu, ilaanni. Immikkoortup aappaani takorpianngitsuulaarparput. Ullumi qanoq issanersoq pissanganaaluppoq. Luka Svendsen, Mads Andersen, Remi Geisler, iluatsinnagu. Illuatungaani Jon Konsit, periarfissarsiulerput, Kent. Kuluk. Kent Dmitrianga iluatsinngikkaat. G-44 tiguaa. Frispark. G-44-mut taamaasillutik Young Guns Futsal ataatsimik frisparkiliorput. Paarlagiaattupilussuupput. Suu, tassa ippassarmut sanilliullugu G-44 paarlatseqarnertik sukkanerusumik ingerlappaat, frisparkiusinnaanngajakkunaraluarpoq obstruktionitut taaneqartartoq inuttaassallugu. Soorlu aamma sukkap. Suu, ilaana. Piffissap sivikitsoqqap iluani. Illuatungaani saassussipallallutik. Naluara. Kuluk Hermansen, Kent Jeremiassen, Mika Thyssen. Mads Andersen, Niels Erik Eriksen. Unammersuarput nuannerpoq. Oqartoqarsinnaanngilaq maannakkumut holdit sorliup arsarneq aqunniarsarilerneraa. Suu. Imminnut tamarmik saassuteqattaarput. Illersuinertillu pimoorullugu ingerlallugu. Kent Jeremiassen. Mika Thyssenip periarfissarujorujussuaq, immaqa ullumikkut periarfissanik annerpaajugallartoq. Suu. Misilikkaluarpaa. Tassa pivuup taasartagaata tassa aarlersaalluni saassussisup bandinngorluni tassa. Maattornerani periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq Kuluk. Niels Erik Eriksen, Remi Geisler. Tassa malunnarpoq uku ammaaniarnerminni qulaatungaanut, qulaatungaatigut soorlu maannakkutut ingajattunik tuniseriaqattaarnerit atungaatsiaraat immikkoortumi siullermi minutsini sisamani. Piinnara. Aputsiaq Andersen iserteqqinneqaqqammertoq. Angutitaq Broberg. Aqqaluk Heilmann. Niels Erik. Siallalaariarlutik. Suu. Nuka Aqqaluk Broberg aamma isertinneqarsimavoq. Aana. Kukkunaveersaqqissaarput, arsaq anerpiarneq ajorpoq. Suu. Arsartut tamarmik aallartilluartutut oqaatigineqarsinnaapput. Taamaattumik minutsit ingerlapallapput. Suu. Ila, arsaq anillattaarnerani, nereqattaarnerani minutsit ingerlanerat arriinnerusarpoq. Aputsiaq. Aputsiaq aamma aasaq Qeqertarsuarmiunut ila silami arsaannermi peqataavoq. Ila Niklas Sommer. Målmandip frisparkiliorpoq, tunorlersaammat naluarami inersoqqussummik tunineqartariaqarsimassagaluarnersoq. Tassa attupillat, tassami sukkasuumik ingerlagami attupillat. Suu, kisianni aamma arsaq imagutereertoq. Suu. Inuttaq akornuserneqarmat taanna immaqa mianersoqqussummik nittaamineqannginnermut patsisaasimassooq. Young Guns Futsal qanormita uani periarfissamik atorluaaniassappat. Mads Andersenimut. Tunniussaq iluatsinngitsoq Young Guns periarfissarsioqqilissooq. Isiginnaar amerliartorusaarput. Unniu aallartinnerani. Aiko Nielsen. Ai, angutitamut tunniussaa iluatsinngilluinnarpoq. Qassit millimeteri imaluunniit qassit centimeteriluinnannguit. Suu. Inertulaarpaa. Kusanartorujussuarmik saassussigaluarput. Lukka Svendsen, angajuminut. Inooraq Svendsenimut. Lukka. Talerpiata tungaanut tunniussaq sakkukinaalaaraa. Minutsit tallimat sekundillu 29 suli isertitsisoqanngilaq. Qulutannguaq Titussen periarfissarsingajalluinnarpoq. Young Gunsikkut uani presserinertik iluatsippaat. Suu. Siuangaatsiarlutik presseriffigigamikku. Suu. Aiko Nielsen. Angutitaq Broberg, Aiko Nielsen. Iluatsingajalluinnarpaat. Tassa Young Gunsikkut, ja, maannakkut misileraanerulerput aallarteqqaarnerminni G-44-kkut målinut misileraaneruleraluaramik arsarneraasiit mumikkallalaarpoq. Suu. Aammalumi isertigalugu. Målittoq. Qallunaat taasarunarpaa momentum ima kalaallisut qanoq nassuiassanerpoq. Naqitsineq. Qallunaatut oqaluinnarsimasaq asukinnaa. Målmandi kisianni aamma G-44-kkut målmandiat inissilluaqattaartorujussuuvoq chancerujuit, 100 procent. Suu. Chancet marluk tullerisiinnaasallugit taaginnaq annaappai Arne Andreassenip. Suu. Kuluk Hermansen. Sakkortungaatsiartorsuarmik isertitseriaraluarpoq illuatungaanut. Qasujaassuseq uani unamminermi assorsuaq pingaaruteqassooq. Suu. Immaqa unamminermi immikkoortup aappaa aallartissimalerpat taanna. Tassami G-44 periarfissaaruttussaavaa ajorsassagunik. Suu, taamattumik. Taamattumik tassami. Allat kampit eqqarsaatigalugit. Aap, suu. Aamma semifinalimi aamma anguniarnissaq. Nalunaqaasuli. Suu. Imaassinnaavoq aamma Nagdlunguaq ajorsartut ullumi. Suu, ila. Taamaalillutik aamma periarfissaq suli imaattoq. Kent Jeremiassen. Mika Thyssen. Niels Erik Eriksen. Remi Geisler. Målimiittup ajornartorsiutiginngilaa. Suu. Young Guns periarfissarsiorami eqqissiallatsippaat. Kisianni Young Guns massakkut siuanittulerluni ataatsimik saassuseqattaarpoq. Aap. Paasimarpasippaa qanoq saassussigunik iluarnerusoq. Tassami periarfissaarujussuarmik aatsaannguaq pissarsigaluarpoq. Taanna atorniarpasiinnarpaat. Young Gunsip presseriniani iluatseqqavaa. Suu. Taamatut oqartoqarsinnaavoq. Arsaq anisimammat Young Gunsip ilummut arsaq aallartittussanngorpaa. Dommerip sinaani takusinnaagamiuk arsaq anisimanerarpaa. Kuluk Hermansen. Mika Thyssen. Iluatsingajalluinnarpoq målmandi assut. Suu, målmandi arsarluarpassuaq. Anguteqsip. Mads Andersen. Ai. Tunuatigut nusitarrakkamiuk frispark. Maannakkumut unammisut tamarmik marloriarlutik frisparkiliorsimalerput. Mads Andersen. Lukas Svendsen. Simalunnarpoq aamma saava tungaani arsaq tiguneqaraangat Young Gunsikkut ungussipalluttarput, periarfissaq mattutipallunniarsaralugu. Målit unammisaasa ungasinngisaannut pisimappat pinngitsoorani asserneqartussaq immaqa isumaqatigiissutigisimavaat. Aamma taanna iluatseqqavoq. Suu. Mika Thyssen, Kent Jeremiassen, assersuisoq eqquinnarlugit. Nuka Abia Broberg, aamma isertinneqarsimavoq, nummer 19-imik kiatilik Young Gunsimiittoq. Aajuna. Mika Thyssen, ilummut. Tassa målmandi aamma futsal sungiukkaluttuinnarnerani malunnartarpoq uippallernarunnaarsimagaat, qanga kisitseqqaartalermat maluginiartarpara. Suu. Uippallernartarpoq. Sekundit tallimat annerpaamik målmandip unammiffimmi nalaaniitilluni qeqqa qaangersimatinnagu sekundit tallimat annerpaamik arsaq tigummisinnaasaraluarmikku. Taamaattumik taakku pissutsit atuleqqaarmata målmandit dommeri kisitsiinnalertorlu ilaatigut arsaq. Suu. Piipalluttarnikuugaat eqqaamanarpoq. Mads Andersen. Tunuani ajakkaluarpaa, dommerilli immaqa nalunngivallaanngilaa. Sekundit 50 kiserngorput, una unammineq nalingiffioqaaq. Suu. Young Guns Futsal nalinginnikuupput, G-44 ajorsarnikuupput, G-44 ajugaanissami pisariaqartitsipput. Suu. Målimiittoq Arne Andreasen, ilummut. Aqqaluk Heilmann, Mads Andersen. Inooraq Svendsen. Ai. Frisparkiusariaqarpoq Young Gunsinut. Mianersoqqussummik Mads Andersen tunineqarpoq. Tassa ilungersuupput nuanni. Suu. Aamma assiit nammineq oqaluttuartarpata ajunngilaq. Suu. Taama arsarneq kusanartigisoq takutittagaat. Oqaluinnaavittariaqartanngilagut. Suu. Sekundit arfiniliinnanngorput unamminerup immikkoortuata siulliup. Naamik. 9 minut 54 sekundit kiserngorput. Aa, killormut una. Aa, 10 minut. Aa. Suli 10 minutserujussuaq utoqqatserpunga. Ulapileraluartungaana isumaqarlunga. Sulerujuk taamaappat. Suu. Umitsileraluasaarikka. Suu. Utsiaq Andersen. Utoqqasaani minutsit atuleraluarpoq. Angutitaq Broberg. Utoqqasaani 10 minutsimik unammersuartaratta. Aqqaluk Heilmann, Niels Erik Eriksen. Angutitaq Ken. Aiko Nielsen. Aqqaluk Heilmann, periarfissarujussuarmik tunineqaraluarpoq. Young Gunsinip målimiittuuvoq Angutinnguaq Abelsen. Periarfissarujussuarmik G-44 aatsaannguaq tassa pissarsigaluarpoq. Aamma timikkut nukippassuarni Young Gunsi atuuffigigaa malunnarpoq. Suu, ukua timikkut anginoorpasikkamik G-44. G-44. Suu, Angutitaq Broberg. Taamaakkaluartoq. Sukkassuseq. Sukkassuseq. Taannaagami ilaa. Suu, massa. Qulutannguaq Titussen aamma isertinneqarsimavoq. Nummer 66-imik kiatilik aammalu Niklas Sommer Young Gunsinik isertinneqarsimapput. Isertigalluinnarpaa målmandimaasit aamma. Suu. Massakkut inissisimalluarnermut isertitseriarneq kusanarluinnartumik. Suu. Inissikkaluartoq annaappaa Arne Andreasen. Immikkoortumi siullermi arsarluaqaaq G-44 målimiittua. Kuluk Hermansen aamma isertitseriaraluarpoq. Målmand takutitsilluarpoq. Ilaana. Immikkoortoq siullermi. Kuluk Hermansen. Tassa pivorti panserferiaqattaarpaat. Jonathan Rosing pivoq. Suu. Aqqaluk Heilmann. Mads Andersen. Mads Andersen mianersoqqussummik tunineqarnikuugami mianersoqqussummik tunineqaqqissaguni aappaluttumik nittaavigineqarsinnaavoq unamminerullu sinnera peqataasinnaajunnaarluni taanna sissuilaartariaqartussaassavaa. Aqqaluk Heilmann timimigut nukittuvoq taamaakkaluartoq tunuaniit sakanneqarpoq. Suli minutsit arfineq-pingasungajaat ingerlasussaapput G-44 sisamariarluni frisparkiliorsimavoq Young Gunsikkut pingasoriarlutik frisparkiliorsimallutik. Qujanartumik illit takusinnaagit taakaniittut. Ersarittoriupput. Niels Erik Eriksen. Paattooqatigiipput. Suu. Nuka Aqqalu Brobergilu. Kent Jeremiassen. Assut G-44 nummer 7 akersuupput. Lukka. Ilaana. Suu. Taamatut tassa arsamik pierinngitsoortillugu ungussipalluttarneq iliginni tamani iluaqutaasorujussuusarpoq assersuiniarnermi, arsamik paarsiniarnermi. Arsaq illuanut illuanut nooqattarneqartorujussuuvoq. Suu. Maannakkut. Kuluk Hermansen, Kent Jeremiassen. Ammanerini immaqa tunniussimasuuguniuk. Suu. Kent Jeremiassen. Kisianni aamma taama sukkatigisumik. Suu. Ingerlatitsisuni. Suu. Ilaatigut aqiniarnera. Maannaasarunanngilaq. Miki Christensen. Nummer 10 kiinteqarpoq aamma Jørgen Konsen aamma isertinneqarsimavoq. Tassa pivooqarnerup. Suu. Taavalu nukittunut pivooqarsinnaanerup iluaqutissartaa uani takugaluarparput. Målmandi aamma takutitsilluartorujussuuvoq. Suu. Aqqissisinnerani takuarput qanoq. Inoqqap. Suu. Niaqquminik anmereqqaaramiuk. Maani nuttaminik. Ila. Sunaarrillit maani takuarput. Unammersuarput nuannemut assut. Suu. Pitsaasumik tamarmik takutitsipput. Arne Andreasen arsarluaqisoq aallartitsereersorlu. Dommerip sikkarnissaa utaqqineqaqqaarniarsimarpasippoq. Inooraq Svendsen. Aqqalu Kranman. Assut akersuuttajorput. Suu, Anguteqsip aajuna maannakkut arsaarsinnaasoq aamma isersimavoq Mads Andersen periarfissaqarpoq. Talerpimminik iserteriaraluarpaa. Sukkasuumik saassussipiloorput. Målmandillu. Arsarluaqisup. Ilaana. Aqqalu Kranman. Inooraq Svendsen. Mads Andersen. Aqqalu Kranman ippassarli. Timimi nukittunera atorluarlugu arsamik illersuillaqqinninni atorluartarpaa. Jørgen Konsikkut. Sinaanut anisimammat. Anisimammat. Angutitaq Brobergip ilummut arsaq aallartittussaassavaa. Aiko Nielsen iseqqissimavoq aamma Aputsiaq Andersen iseqqissimavoq. Kiisalu nummer 7. Chris Abelsen. G-44! Uani unamminermi isertitaq siulleq isertillugu isertitsisuuvoq. Inooraq Svendsen. Taamaasilluni G-44 siuartunngorpoq. Pissanganarpoq. Siuartunngornerminni tunuartilissanersut imaluunniit arsaarnertik allanngutissaneraat Jørgen Konsikkut. Ippassaq naligiinnarnikuupput. Qanoq aammalumi ingerlaannaq. Aiko Nielsen. Ingerlaannaq akisipput. Timersortarfik uummaallatsippaat. Suu. Piffissap sivikitsooqqap ingerlanerani. Nuanneq. Ilumut. Oqaasissalluni nalunarsinnaalertarput taamanna arsarneq. Pisoqapallutigigaangat. Tassa futsali nuannequtaa. Luka Svendsen. Niels Erik Eriksen. Aqqalu Kranman. Aiko Nielsen. Dommerit aamma siggajanngillat. Suu. Suu. Dommeriulluartorujussuupput. Suu. Aako Nielsen arsarluaqaaq aamma ullumikkut. Suu, tassa arsarluarnerpaatut toqqagaanikoq. Suu. Taanna nummer 7 anniarluni imaat kissasserami. Taamatut siakkaluarluni aamma sungiusaasuata eqqaavaa tassa anniaraluaruni taanna akersuuttuaannarpoq. Aap. Aamma toqaq. Sorlerniittoq, Jørgen Consen. Jørgen Conseni. Aap. Nummer 7. Lars Abelsen. Aap. Aputsiaq Andersen aamma taamaattoqasippoq. Suu. Ilungersorput arsartut tamarmik nipaatigut tusaaneqarsinnaasut. Suu. Nilliangaatsiartarpoq. Lukas Svendsen. Aallaaginnannguaq G-44 isertitsisuuvoq, nummer 22, Inooraq Svendsen. Remi Geisler. Ai. Dommerit assorsuaq ullumikkut dommeriulluarput. Uani pisariaqanngitsumik frisparkilioriaraluarnertut immaqa taaneqarsinnaasumik Nuka Aqqalu Broberg. Immaqa inissinnerlunnermigut aportittoorpoq. Aqqitinnerani takuarput. Dommereqqannguanikkami aamma taamatut aalajangerpoq. Isigigamigit. Målimiittoq immikkoortumi uani immikkoortup siulliup naajartuaarnerani sujassaaleqinerulaartutut taasinnaasarput Jørgen Consikkut målimiittuat. Suu. Angutinnguaq Abelsen. Illuatungaani G-44 målimiittua ulapitsitaangaatsiaraluaqaluni takutitsilluaqaaq. Suu. Arne Andreasen. Aammalu massakkut tigullugu. Arsaq ipaqareeraa. Suu. Ai. Suu. Lukka. Aqqaluk Heilmann. Angutitaq Broberg. Suu. Timikkut unammingaatsiarput, ja, alutornartorujummik. Suu. Nukippassuit atorlugit. Suu. Sukataarput. Arne Andreasen. Mads Andersen. Inooraq Svendsen. G-44 isertittuaannik isertitsinikoq. Aqqaluk Heilmann. Anguterarsiip. Assa. Sukkasuuinnaavimmik ilungersorpoq. Aqqaluk Heilmann periarfissarsigaluarpoq. Målmandilli sassarterluarnermigut. Suu. Taanna isertitsisinnaaneq periarfissaatinngitsoorpaa. Suu. Sukkappusi suujutingajatik. Arsaq angumeriartarpaat. Nuanneq, arsaannerat. Tassa una unammineq naammassineqareeriarpat aamma pissanganarsinnaalluartut tulliani unammisussaapput pulje aappaaniittut. Tassaasut IT-79 kiisalu B-67 tamarmik Nuumminngaanneersut nalunaaqutaq sisamanut taakku unammissapput. Mads Andersen isertitsingajalluinnarpoq. Niels Erik Eriksen takussaanerujusartutut aamma ilisimalluaraluarparput. Suu. Uani immikkoortup tumi siullermi takussaavallaanngilaq. Kuluk Hermansen. Pivu ulapittorujusarpoq. Frispark. Maannakkut G-44 frisparkiliaasa tallimassaat pimmat. Dommerinut nakkutilliisup nalunaaqutigisussaassavaa tallimassaat frisparkertoqartoq. Tassa taamaasillutik. Maanna Mads Andersen isumaqataanngitsupilussuugaluarpoq nammineq imaattussamittut oqaraluarpoq kisianni tassa dommeri isigigamiuk aalajangerpaa taamatut. Suu, tassa G-44-kkut frisparkilioqqippata Young Guns Futsal straffemik ungasinnerusuminngaanniit strafferlutik. isertitseriartussaassapput. Uluk Hermansen isertitsinngitsoorsoq. Arne Andresen aallartitsivoq. Niels Erik Eriksen. Iluatsippallaarnaguli Jørgen Kons assersuilluartoq. Lukas Svendsen. Lukka aamma. Suu, utaqqisinnaassuseqarluarpoq. Pisariaqanngitsumik arsap annaanaveersaarneranut sunniuteqartorujussuarmik arsamik paarsillaqqittorujussuuvoq. Nuka Aqqalu Brobergip tunniusseriagaa iluatsinngitsoq. Maannakkut Jørgen Kons periarfissarsiulerput. Nuka Aqqalu Broberg. Saaminik. Kent Andreasen. Kent Jeremiassen. Kent Jeremiassen. Kuluk Hermansen. Alutornalaarpoq una pivuunani. Tunuata tungaani Jonathan. Suu. Rosing tunuata tungaanukalaartoq. Jørgen Konsimi isersimagaangami pivuutut inissinneqartarami. Suu. Minutsit marluk. Aamma arsangaatsiarput taanna. Suu, ilaa. Immikkoortoq siullermik. Rimik Geisler. Nuka Aqqalu Broberg. Tassa takusinnaassutsigut, Jørgen Kons presserinermini ila tunuani piumaffissaqattaarpaa suli, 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 suli taamaalillutik siumut qanilligaluttuinnarlugu. Taannalu arsaq tiguneranni kinguneqarpoq. Strafferlutik ungasianiit Jørgen Kons Futsal isertitseriartariaqassapput. Rimi Geislerip arsaq attortooramiuk taliminik. Angutitaq Broberg saaminnittorujussuusarpoq takussuarput. Uani målmandip qanoq atuallaqqitsigeriataarsinnaanera aamma pissanganarpoq. Uani Jørgen Kons Futsal isertitsissaguni 2-1-imik siuarsinnaavoq. G-44-p Jørgen Konsip isertitsinissaa atorfissaartinnginnersaavaa. Suu. Aamma Rimi tuisoornini naammaginngikkaa dommereqqissaarallarpaat. Pisoqassava? Aammalumi isertillugu. Angutitaq Broberg. Jørgen Kons Futsal 2-1-imik siuartillugu isertitsisuuvoq. G-44-mut sulerujuk minutsit 22 sinnilaaminerlugit suli angumanniarnissaminut periarfissaqarput. Suu. Pisariaqartigivissorpaat. Ajugaanissartik. Ajugaanissartik semifinalimut ingerlaqqinniassagunik Rimi Geisler. Mads Andersen. Frispark. Sisamassaat maannakkut Jørgen Kons Futsal frisparkiliorput. Aqqaluk Heilmannip anoriliarnerpaa. Assersuisut eqquinnarlugit. Unammineq pikkunaqisoq immikkoortoq siulleq naajartuaarujoorpoq. Arsallaqqeqaat tamarmik. Suu. Jørgen Kons Futsalikkut timimikkut immaqa tamanna oqarusunnanngikkaluartoq nakuinnerorpasilaaraluarlutik. Sukkassuseq. Sukkassuseq teknikkerissuserlu atorlugu arsarput presserinngatsiarlutillu. Frispark. Tallimassaat aamma dommerip aqutsisuisa nalunaarutigisariaqassuaat frisparkilioqqikkunik Jørgen Kons Futsal. Suu. Nalunaarutigalu taakku dommerip. G-44-kkut straffertariaqassapput tulliani aamma straffertarfimminngaanniit ungasinnerusuminngaanniit. Tassa siullermeeraangamik ungasinnermi straffertarpoq. Lukas Svendsen. Driblerit tassani aamma atorluaasinnaapput frisparkiliorniarsarilaarlutik, soorlu Remikkut ittut dribleriupput. Suu. Qaangeriaalluarsinnaasut Aputsiaq Andersenikkut aamma taamaalisinnaapput. Mads Andersenikkut. Inuit ilaasa aamma pikkoriffigisarpaat skuespillilaarneq aamma taanna atorluarneqarsinnaavoq. Aqqaluk Heilmann, Mads Andersen. Minutsi ataasiunnaarpoq. Unamminerup immikkoortuata siulliup naammassineqarnissaanut. Aiko Nielsen. Arsarluartorpassuummata. Suu. Toqqaasuniarluni nalorninaartorujuusinnaassooq uani unamminermi maannakkumut kina immaqa arsarluarnerpaanersoq. G-44-lli målimiittuat maannakkumut assut takutitsillugu frisparkeqqipput. Aqqaluk Heilmann frisparkiliormat Young Guns Futsal aappassaanik straffertarfimmiit ungasinnerusuminngaanniit isertiteriaqqissooq Angutitaq Broberg. Saqillaqqittarajaqarpoq tassanngaanniit isertiteriassagaanni. Eqqarsartaatsikkullu piareersimalluarnissaq. Pingaaruteqarsinnaalluni atagu. Aamma. Målmandip arsarluaqisup Arne Andreassenip målinik marlunnik Young Guns Futsalip siuarsinnaanissaraluaa pinngitsoortippaa. Tupinnassanngilaq oqarsinnaagutta uani immikkoortumi siullermi immaqa G-44-ni målmandeq Arne Andreassen arsarluarnerpaatut immikkoortuni ataasiakkaani toqqaasoqassagaluarpat toqqagaariaannaasoq. Suu. Arsarluaqaaq. Aamma assersuisuninngaanniit ikiorneqarneq. Suu. Målmandit. Tassa målmandi arsarluarnerani taanna Suu. pissutaanerpaasoq. Niels Erik Eriksen. Kuluk Hermansen. Toqqisinnaavaa, tunniussinnaavaa. Suu. Tunniukkaluarpaa, sekundit qulit. Amigaataapput. Aputsiaq Andersen, Kuluk Hermansen. Tassa aamma maluginiarneqartarsinnaavoq uani assersuiniartilluni saassussisut, isikkap sorleq. Suu. Aqisinissamut atorsinnaaneraa eqqartortorujuusinnaasartussaavaat. Suu. Unamminerup immikkoortua siulleq pikkunaqisoq naammassineqarpoq. Unammisut tassaapput Young Guns Futsal Nuumminngaanneersut 2-1-imik siuaqqasut unammivaat G-44 Qeqertarsuarminngaanneersut. Unamminerup immikkoortuata aappaa pissanganarunaqisoq aallartilerpat maanngaanniit malinnaanerput nangeqqissavarput. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordic. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga.